Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khoi pomnamakbo taramna jari ngasi sumahau sangom The Love Curse taramari suwa tangka kamo pudana lagjari mayam puna taminarasi Oscar Stephen Dusalamati Rebecca makhoi mari puna garden dagi thokminaragli Jetkrege ko kaino he thungal polake Yare noi sidum jatkro Ekoi sidum jajakrage Ekoi ma hoino krade amuk chingna krani ba Oi hoi bhajana chalo ko yoboga hairo Stephen do Oscar da onsala duna Nangni kem haira dra Ekoi de ngasai nai nakre Mi di lem dra nang di kai khangdabani na wayang ngangi da Hoi ai so lemage wa ngangaroi Stephen ko Oscar ga so mayum lom da jetkre Rebecca ga dusilang ga so lambi da gari thaurakli khara lamhang oi ba mafam amada makhoi gari mamang thalanga gari ma phaina khamjilakli Rebecca pakhana break tu khangpa pharaga sauna laurakli Kanana ne he nukuk chapra Gari da thong hang doladuna thanel lukum tharakli Thana kaino bhajan haraga khamedra Thanel wangang dana Rebecca haina leiriba domda jangsalaklaga dusilangi manak nangna leblaga hairakli Duse nang tarisi kaino Aigi phone number ko ding nang na block toksile Ai sim kya sure khongbra nang na block tau na anang no ba se Ado kai jok se no Nang amtang ni thingna gi khanura ngai rakli se kuirabani ngasi de gi pakhum piram Ai di pakhum gi di kya rang pi khrena khara khara se kai ba khang Ekhoi chalage thane thengi Nang jakro dusi thamam ai thenbirage ma de Nang na harge te habra nang kari orige Nungsi babu namdana mullaga lawgani khalibana kokto karamana kokna haibade Dusi aina bhajan haringe sidiya natradi ga dawdaba ha natradi ga dawduna ba Aingona singnar kanu ko nang boy gi oibadine gaishu nade phajana nungsinaraga lawgi khanmani yadadi namdana lawgani Nang nei bu miya mangduda ikaiba pikibagi lamanda nang bu lawdana de do oroi Nang namdana pharaga aina nangon hekta laigadra Ibunga hawjiki matam sam chawkalabani Thainagi nupa na khudang paikrade nupa da leite da haiba matamda aduna trabani hawse Arembada jailda legen hawri Rebecca se hawselakle Thania kona bhajana sanaroba akoi shoidana miwa tarani me se please am thado lambi se Kaigi please now mawalam de gari thor chalo jesila Hekjet kibaga simina gadamni khaw Rebecca nang chakro yare Rebecca dei pa bakhana Thania silambi ni habane matang jade habane kona sanaro yare Yam koirabane aina mangai rakle se No mota thoklap thengna dena ngasi de tangna phangba tanjani pakhom pidana chatkibadi samya yaroi Rebecca gari thawro habane sasa thawro nang thobo tala de thoge Dusila maning de yum tharakle duna gari mamang duna lagli Thanal sa prop changselakduna yam thona sodo gari de gi satkre Aina haibasida usitabagadi tawakanu ko Rebecca tangni jakibyani Hawjipu kayo hari sadorige thengi yumda jagani habane Adunane aina nang chalo haise Dusigidi aina thokpa tawrage Kaino nang thokpa tawba haide ha gari soda am thona piro phajana haringa sidiya Nangna hawjik aingona gi ngamkibe ai Adubu thangna mami kuptadi hingni di khalrano Bawram paiba mawngni ne Makoina layimba lambido gari lana chatli Gari amani thawkibadu khamlamde haipet nenglamlaga magi thawko chanaki Matamga thingjalakbaga mayum yawnaba chatnabada kanaso hana yinglamdre Rebecca di kapning bahaibada oiri mayumdagi phone laklamgani haiba khangli phone do silent thambani Thanalgi mamangduda phone puthoklaga paiba phau kiri Dusila so ngarangdagi phone hana yinglamdana mayumda dam thamlamlabani Dusila arai boina haidi wayam ngangna roise nangi bakhom to ga piramga jatkro aigi bakhom de hawjik so dum ahong balaiti hana saikre aina nganu sina bangamla matung de yeke sukhan ganu namai do mo na imang lo lagano ikai ba do kham makha tara khora aigi bakhom sam lai aingona garam na kano bakhom ne aina birise Yusilanga thanal gado wangang naringai tanja tuda somda Rebecca na Oscar da Stephen gada jamana na text haramni Rebecca text asin tawbra tawdabra phawing dana sajat hamchali
somna thanal ga dusilaga kon kan khanar li badu kuire idea sai na ba kon biju phawa chat pasing ya ra sai na sana khang nabani tanar gari so se ai gi khota lai ai gari dang ha ko tharu ki ado haira ga thanal do chat ki ge tawri tanja du da oscar hoi se select li gari tawino tap nai na hairik pa wa du da thanal don thorak du na kaishu tawde da swai da ler takro Stephen noi Rebecca se nem na thimirama ama se di thamam ama hai di kanana moy ani lak ba manung da Rebecca chat khradi lehori pa da adu kana hoi tawri ge ma lehoro ke tawde ba wari lei bai ni yare yala no chakro chalo hey angang nang khali se kai no nang sining na dei khali ba khal yam tha do hek pikli ngai degi aina pamba ai gi ora ba pot khading ba nang na ningai tok sanar ga lauki ba ngak tane adu bai kai su haidana adum pi thoki adu bu handa gi oina di ai gi ora ba iral aina cheksana pamuna thamjari ba mamal yam na ba iral se degi di bitarak pa yar adu degi di khongpam henjilak la ba ina ora su na thoi lo ba ngam kani Stephen na machin manawani do bu themjilak di yari bai to ko thana nang su na yam bani karal mi mamang sida na chin na naw khanara ga phajari ba aina pama pot amata ngasi phawa phangna to khidri aina pambu pamlabadi kaishu leitaba nangonda gi dilayardana akana thausinglagi fawba munduna lawba ngami desila super project selectlaga thanelgi mamaida khapangna set tharigli apamba posa khudingma phangbadi ge aduba nungsibadi nangna lan thum phaniam leirabaso munduna lawbadudi oithokra aigi thawai makni khanjariba aima jackson luna thamliba nungsiba mahaki maphamdagi nangumba kaishu leitaba mana aigi nungsiba umunbana tikati wahai do hair do nandu silana Oscar ba makhot jinglaga Oscar tharukpa gari do gi manak de jatke pajare ne mitchepel nabani du da lakminaroko ai soi tu ga jatkrage Oscar hoi mai hairam da do sila po duna thawkri thanal mamit e ka duna jangni yeng duna leihori tanja se da Stephen ma yemu haijilamli thanal akhoi chale ko Manipur se no piam lai bani ko mi gi oikraba pota hanjan hanji mi taarno thamoi lai man oina bani nungsibaga posak atay ga khena basu khara dum lai bani ko Stephen bo Rebecca na wa makhata da ba khojina sikli Stephen of etawna Rebecca don thoklaga yenglaga gari kanna ngang khalaga thauduna puna jatri thanal se am sauna magi gari da thauraga mayum dhalakli magi ka da purpur ko changkheduna thonggalon sankre magi sawa sangyo taina phom khangda marol thoktraba poche singduda taina ba haurakli ayo hairak laroi Marol thoktre matago magi room da leiriba pochai khudengma pai pai duna langba haurakli pot langkhai bagi makhol tabada mama bimola do ipa pakana machagi room gi thongjal do da lep latana lawrakli hai Nungcthoi nang bo mama na kauri sita bran hai thonghango hey Nungcthoi nang gi pen da ba do kai no mama da hai ne thanal karim te khomlakte pochai langkhai bagi makholna pumnin ne lamba do sutokri ngai hak leiraga thongtap na hanglaglaga amuk changlaga phamung nga thaduna makhad da phamdi mami tu shu sauni ayeng ba madayengli bimola machagi manak tu changselakduna tapna hairagli hai koi thorage ne hegi chabo icha da kanana kari hairaglage nangi apamba khuding bagdo mama da hairose ngasi phawda nangi na ningthung na ba kai lehenge miusidaba mabani jangdana ai bi kai be piba napiduna maral mathum khara laibaduda thaoina napsini neba aina ke tor geng haisini hai kainu nei nang na haiduba mama subab ta halutuna noina naw nupa gi macha nupa chawkhata bam leibado aduna dusila da koiri mali mabani manaraga ai wi kai birakpa ngasi budi aina thabirabani butung tarakpada aina ke tor gi duengo kana kana na nei nang na hairi mayam seba thanala sawraduna yare to khangrade dusila haibadi nang nang han mu hairibu nupidura oh anu ke dawre haino ne nayamba bunga ga khangnai hairo garigi yamba mawalode angang oiringe degi engonda yetuna lakpani hawju phaw dum yele adu ba ina da ngamdana lakibani aduna hawju sumawalode haisini adugi oira nangna apangba pochai sing sida tainari se bimolagi noklaga hairako haidida thanal khitang sawgatona mama engona karemna kono haima karemna bana ten hei nangbu pangadu ne ngasi halakbaga pochai si thukai dringai da mama da pau thambadi pharoidra kedobe ho hawjik to mama na matam chadri na khanbani nai babung ibani na ne
Matam charama matamduda mabu ima oinaba hainaba jatkena khankrabani. Hainabada yasu yarakloi. Aidi pharagalawni. Mabu lawdanadi tokloi. Gairagno manai boi gaiba pirise. Adugisu mathakda aina pam pot amata manai boi yaroi. Kaigi hainabada yaroidoino. Noi babunga nupidugi mapadugane hanadagi khangnajini haibani. Akhaina ima oijagi hairibada yarakloidaba kanano. Noigina Nungcthoi mungabu aduk paisa paikraba inakara khunkraba moiga sangadabu pamgadro. Khara lerega yara aroidawani kaisu khalunase. Mama, asengba yaragadro. Kaigi yara oidoino nahi soidhana yarakani. Noina Nungcthoi machasinsiga aigi chasingadi lamba tawadi nungi rungumbani. Aduda nangna duk thawai wariba kaigino. Macha nupiduso mayamgidamakta khanma sarini kaina. Gamena pirakpa managado mayamdaga kathoktana tawrido udra. Mayumdana paisa kayam pairadana. Khara lerega chakni phini oirakpra khangbonte moigi mungado. Thanal mamana damna hairakpaduda wakhal khara chawthokjai. Angang oiriba macha nupaduna nupigi maramda adumna tawranga chaingang tawbagi mahota mamaduna hena mathoi hapjeli. Macha ayambana mamana ngangba khudingmuk thajagali. Mamana phataba uba khudingmuk phatana ui. Mamana aphabani khanba khudingmak aphaba oina khali. Bimola macha singbu pisak piklingai digi aphaba wakhal penthokpagi wakhal kaya tambirakdri. Acha horamgi maramda migi macha singdagi machana matam ayambada helanabada honari. Aphaba lambida mithoi mihenaba nate. Setpa chaba mayamdagi kaama hena maningtam halli. Adugi samathakta thanilde machianigi manungda mathanta yawbaga oimaga adugi matik luna tawri. Mana pama khudingmak phangandana tokde. Adubu machanupi ahal thaba khaktadi mamasu mapasu laude. Acha oram pamde yamna chomna hingba pamjai. Aduna thabade Oscargi mama mapa anina so yamna luna tawjai. Thabana so makhura mandonbu luna khanjai. Aphaba thabaga mataramdaida makhuraga tanajai. Matama samhaukibana class 12 ki result haidokli. Result haidorappa matam oibana pass tawraba student singi kari tamsige kaina tamsige khanma matam oire. Dusilagi mungda makhagi study gi kana khanari henbana. Nang medical tamgi haibanina naksunakpa remsoina tamuko. Sidadi khangna chanaba su leibanina nangondana khodong chabada hengani. Aduna phani. Deepak su thabak pu bahawrabanina ma leirabani. Akoisho pukning lumhanidana. Dosila mapana rimsa tamu hainbaduda kaisu khandana tamgi khalurabani. Adubu Deepakki wafam lakpaduda mama phamdana tamningjai. Ma Deepak pu muk hana uningdrabani. Maming phawba tani khanbada masada mibaiwa phawrabani. Punsigi hanba nungsiba phawkiba misak oirubana Deepak pu thamoida dum mami taduna leiribani. Mana Deepak pu nungsibagi mayasidi kalli. Deepakki nungsimai jak wano khangjaribini. Deepak Puranga magi nungsibasi dasan khomjan mangamdana masada haidokidra hainbagi jingnyaujabana Deepaktagi lamna leinabu honajaribani. Imungda machi Nungcthoi Deepakki maramda wari saraso ma he haugatuna jali. Ahing kayani tumdana kapchakiba Deepakki nungsimai jangna khangba ngamdraduna. Asigumba waraba matamda mabu thamoi singna nungsibiba Oscar leiri hainba mukhalakduna Oscarga nungsi wari saraga thamoidabu inghannabu honakibani. Adubu ma Deepakka kuina loinabadi tasingna kijai. Dusilado kaisu khomlaktrabaduda mapana mahanglakli. Coaching chatnaba tawrasiko yaraba natro. Dusila han singna magidamukta phari haina khaliba mafamduda mana amukai hairani. Hoi yari haiba natana magi paukhom amta leitri. Paukhomdu khangni piramlaga mathakta kakhatkiba. Terrace mathakta leplaga ahangbada yengduna wakhal tawri. Aina tawrisi kaino. Aigi mapoksibo kaigi asuk thina pokpiramlino. Nangdi khangjabra mamang mapokki warido nungsingdraba. Pari langlina ningki wari. Natraga khakna ai botki am olibro. Mamang mapokta piramba nungsigi saptagi thing phanglaba. Anangbu mapo asida karamna china khangkani. Lithokluba tamthoklubada kanana su thajabiroidaba mapok amagi wari. Kanada pawdam jaduna khokadoido. Thamoinga wabase kanada pawdam doido. Dusila matanda pena kaujari tanjaduda Oscargi phone lakli. Dusila mapido taithokladuna phone do paikhali. Call do hek paikhatpaga Oscar nungsina korukli. Kaidawrige macha nungsibiya.
ꯗꯨꯁꯤꯂꯥ ꯑꯣꯁꯀꯥꯔꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯣꯁꯀꯥꯔꯗꯤ ꯗꯨꯁꯤꯂꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ? ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯗꯨꯁꯤꯂꯥ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯣꯁꯀꯥꯔꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯗꯨꯁꯤꯂꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯀꯅꯣ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄꯩꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯟꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯊꯥꯖꯧꯋꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯆꯥ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯈꯤꯅꯤꯌꯦ꯫